kita dari Arena Predator dan Airsoft Gun. Kita dari tim Predator. Kali ini sekali lagi kita akan melakukan review untuk, bukan review unit ya, tapi review tentang sosialisasi Orange Tape terkait Perpol 5 2018. Oke, langsung aja. Ini unit yang saya pegang lagi tahap akan dilakukan Orange Tape. Ini belum dilakukan Orange Tape, yaitu Orange Tape-nya himbauannya adalah permanen, jadi akan dicat. Langsung yuk kita ke rekan kita yang akan melakukan proses pengecetan ya. Itu Bro Sandy ya. Kenalin dulu, ini Bro Sandy nih. Halo, yes, player juga segala macamnya. Mantap. Yuk, ini dokter Airsoft ya? Ya. Dokter Airsoft. Gimana Bro? Dijelaskan mungkin proses pengecetan biar mungkin teman-teman bisa dapat arahan gitu. Prosesnya karena ikutin perpolnya yang terbaru, kita mesti permanen dengan painting gitu. Dan proses paintingnya bisa dilihat sendiri. Proses painting di situ di bawah. Ini proses paintingnya. Ini yang sudah di painting. Painting. Kita tinggal menunggu penerimaannya. Ini yang lagi tahap akan di painting. Ya. Ini tahap akan di painting. Supaya bisa bermain dengan aman dan nyaman ya Bro ya. Ya, betul sekali. Itu ya. Oke, kita sekarang langsung masuk ke rekan saya satu lagi yang bagian tahap pengeringan. Rendah. Ini setelah proses pengecatan kita jajarin semua nih di sini ceritanya. Ya, masalah proses pengeringan. Ini untuk dapat hasil yang maksimal sih minimal 3 jam ya. Berarti benar-benar Sempurna. keringnya sempurna gitu, nyatu sama putih. Caranya nih biar lebih cepat, kita nggak sampai 3 jam. Gini caranya. Paintingnya nih ya. Dengan cara begini Sampai kapan ya, Bang ya? 10 menit udah. 10 menit ya, siap. Jadi mau Satu unit 10 menit ya? ya. Kita mau pesan berapa tusuk nih? Nah, mungkin disampaikan ke rekan-rekan kita yang mungkin belum punya waktu atau kurang tahu dalam tahap pengecatannya itu, mungkin kita bisa bantu ya. Ya, Mungkin siap. ya, Bro ya. Anytime, teman-teman datang aja ke arena kita. Kita siap bantu. Siap bantu, kita siap support untuk proses Orange Tape permanen. Seperti itu ya Bro ya? Ya, betul. Siap. Thank you. Jadi hari ini program yang kita sampaikan terkait Perpol 5, sekali lagi Perpol 5 2018. Ya, kita melakukan Orange Tape permanen. Oke? Itu aja Bro. Ya. Oke. Tunggu kering. Jadi didasari putih dulu ya, ini ya, supaya lebih terang. Nanti jatuh warna oranye ya, Warna orange-nya keluar. lebih keluar lebih terang ya. Iya. Setelah kering, timpa lagi sampai dirasa cukup. Ya, ini udah cukup. Ini cukup ya. Oke. Oke, jadi ini adalah unit yang sudah dilapisi dengan warna putih. Ya, Bro Sandi ya, betul ya? Oke, alasannya kenapa sih Bro Sandi kita lapisin unit ini jadi warna putih dulu? Orange-nya keluar. Biar warna orange-nya keluar, bro. Jadi biar lebih cerah ya? Ya, betul. Siap, siap. Dan kita lanjut ke proses. Oke, ya monggo Bro Ivan. Lapisan pertama nggak perlu tebel-tebel. Kenapa tuh Bro? Kenapa lapisan Biar- pertama nggak boleh tebel-tebel? Kalau langsung tebel, cat biasanya pecah. Oke. Tuh, seperti ini cukup. Cukup Kita bentar tunggu- dulu ya. Ya, Oke, kita nanti tunggu next kering. ada next keduanya lagi ya, Ya. part kedua buat dia ya. Oke, Next. siap. Layer kedua. Oke. Dari yang ini tadi sudah kita sampaikan, yaitu terkait informasi yang mengenai Orange Tape. Oke, sudah permanen, cakep kan? Yuk, kita ingat, dari tim Predator menyampaikan informasi, dari arena Predator lain juga ingin menyampaikan bahwa keep fun, Keep spot. keep legal. See you guys.